Selanjutnya kita punya Gwen Stefani dan juga Demi Lovato yang telah mengalami transformasi dari awal karirnya hingga saat ini. Ingin tahu seperti apa? Let's take a look. MTV Video Music Awards telah digelar sebanyak 31 kali sejak perhelatan pertamanya di tahun 1984. Dan selama acara yang digelar, pastinya banyak musisi-musisi populer yang berhasil hadir pada ajang bergengsi ini tiap tahunnya. Salah satunya adalah Gwen Stefani. But good people, kali ini kita tidak akan membahas prestasi Gwen di MTV Video Music Award. Tapi justru, mari kita ikuti transformasi ibu tiga anak ini. Pertama kali Gwen menghadiri MTV Video Music Award yaitu di tahun 1996 dengan bandnya No Doubt. Saat ini Gwen tampil tomboy dengan celana hitam dengan kardigan bulu dan juga baju emas berkilau. Di tahun 1997, Gwen kembali tampil nyentrik dengan rambut pirang pendeknya dan eyeshadow merah. Sekilas, saat itu Gwen memakai busana yang tampak terinspirasi dari suku Indian. Pada tahun 2002, Gwen tampil lebih keren dengan rambut sepanjang bahu yang dibiarkan tergerai. Ia mengenakan celana pendek kulit dan juga kaos tanpa lengan berwarna putih, yang dilengkapi shawl bermotif army. Di tahun 2004, Gwen tampil feminin, mengenakan kemben biru dan juga rok di bawah lutut berwarna merah. Gwen juga menambah hiasan rambut berbentuk bunga dengan warna yang sama. Di tahun 2005, Gwen terlihat mengenakan dress bermotif leopard. Dan terakhir, tahun ini, Gwen Stefani tampil cantik dan juga sederhana dengan atasan tanpa lengan serta celana skinny berwarna pink hitam. Mungkin good people setuju kalau perubahan pelantun Hollaback Girl ini dari tahun ke tahun memang terkesan lebih simpel dan juga semakin menunjukkan kedewasaannya. Tidak hanya Gwen Stefani, tahun ini penyanyi muda berbakat Demi Lovato juga tampil cantik dengan gaun panjangnya yang berwarna merah. Namun yang menarik, Demi memposting sebuah foto di akun Facebooknya. Foto tersebut menampilkan dirinya yang datang ke ajang ini sejak tahun 2008. Perubahan terlihat jelas dari bentuk tubuh gadis cantik ini. Tapi harus kita akui, dari keempat foto tersebut, Demi Lovato tetap terlihat menakjubkan.